Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni pvlaqcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut, 16 ciq kèní 20 ciq vdùng taqkèní íe. Gvray mòngkà vzv̀ng røshìlv́m wàí. Ngàí kàdø̀ng v̄la nìni, vshuq nø angkàng mvdv̀m ring we mø̀í, dvzv́r gø angkaq dvzá rò pè mvdv̀m ring we mø̀í. Yadv́ng pv̀n svng namaqí èshánøng nø, ècv̀nnøng nìnø, ìshøt ègv̀n èlún lúngnønge. Namaq shvngbe svng shø̀n we mø̀í, ngà rvcv̄ngshìshaq rì svng ngàí shá ngòe. Iwe shànshér kàru taq ngà v́mpà v̄m we ang híí ngà svng pè longe waciq vhømlv́m rvt íe. Wedø í long dvgvp ngà nø Kristu ǿngà we svng namaqí kv́mlv́m dvpvt shini mvbø̀n ra dvgvp namaq svng ngàí dvtáì we íe. Ngàí kàdø̀ng v̄la nìni, ngàí dvzv́rò gǿ svng vtoò gǿ nø ngà svng nàtong we íe. Ngà svng nàtong gǿ í nø ngà dèzv́r dakngà pè svng vtoò we íe a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesuí nø angí rvcv̀ng bǿà gǿ, go bǿà gǿ kaq svng angí shvlá wa mvshá lòe wae. Rvcv́ngcè tiq gǿ í bǿì kvt nø Kristu svng nøngmaqí shá lún ràìe. Inìgø nøngmaq kaq svng shini mègoì vzv̀ng angí nø nøngmaq kaq svng vsháshaq íe. Nøngmaqò kùngwàshaq vnǿ nìrì, mvkø̀m mvzøp mì rì shvngbe èsháì taqsórí rèsvng bǿshà we íe. Mvkø̀m mvzøp mì we nà ngà svng rèsvng bǿshà lòng nø ang taqø mvnggá v̄l lòng íe. Yalòng svng cíngrà lúnlv́m rvt nøngmaqò nøt mvcø̀n bǿngkà svng tánshì nø cúnshì we Gvray svng mòngkà svng ni vrv̀m tāshì lún ràìe. Dønglòng nvng Gvray døngman lòng svng vtoshì lúnlv́m rvt nøngmaq gǿ vrv̀m nøt mvcø̀n cipshì lún ràìe. Vrá nø mvkø̀m mvzøp mì we vsvng rì kaq svng gvzà gwaq we mvkok dvdí shóngnøt ní èshòng bǿshà, ang mvkok dvdí shóngnøt dvrá svng cíngrà lúnlv́m nvng akvt dø í we shóngnøt ní vrá cúnshì lúnlv́m rvt dèni rvtø̀ vrv̀m akvt dø cúnshì lú nì lòng íe. Dèni Gvray mvkok dvdí shóngnøt svng nà ngàò lvpat taqø vtoshì lú nìe ma, nà ngàò mvkø̀m mvzøp we lvpat taq wa mòngzø̀l lúnlv́m v̄le ma, wa lòng svng dvdvm vjáng taqsórí dvcøp vdv́ngshì nø kùngwà lushaqì wvng nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbeí Vkàngpè Yesu Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.